«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Забор. Ҡойма. Железный забор. Тимер ҡойма. В Башкортостане спасатели освободили застрявшую в железном заборе корову. Башҡортостанда ҡотҡарыусылар тимер ҡойма араһына ҡыҫылған һыйырҙы азат иткәндәр. В Башкортостане спасатели освободили застрявшую в железном заборе корову. Башҡортостанда ҡотҡарыусылар тимер ҡойма араһына ҡыҫылған һыйырҙы азат иткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».